Gabh amach as mo bhealach! Ah, tá tú ag cur amú do chuid ama anso, a bhuachaill. Tá rudaí níos tábhachtaí ann le do cheann a bhfuaradh. Ach tá redundancy ag dul dom! Ach ní bhfuair mé ach an litir seo a rá go bhfuil siad ag iarraidh labhairt liom. Dein dearúd air sin, a bhuachaill, ní chífidh tú pingin rua de. Ach is liomsa an t-airgead sin! A mhic Dé is a Mháthar glórmhar. Níor chuala riamh a leithéid de dhanáil is de chnáimhseáil is a chuala ón nglúin so agaibhse. Ó, ní bheidh bhúr leithéid aríst ann, le cúnamh Dé. Sna deiseanna atá agaibh, ach b'fhearr libh bheith ina suí ar bhur dtóineanna istigh anso ag fanacht le gé na n-uibheacha óir. Féach cé tá ag caint! Ón chéad leathanach ar aghaidh, ní dhearna tú ach gearán. Ná bí ag ligint ort go bhfuil tú á dhéanamh seo ar mhaithe liomsa. Ar mhaithe leatsa? An amhlaidh a cheapann tú, a phleidhce bocht, nach ar mhaithe liomsa fhéin leis atáim anso? Bhí fhios agam é. 'S bhfuil fhios agat go bhfuil tú ag cur crú ar m'fhoighne? Come in. Paddy, thanks for coming by at such short notice. I'm Alexandra Feuerstein. Take a seat. Pardon me. I'm a bit under the weather. Feuerstein, are you? That's right. Maximilian Feuerstein is my father. He's appointed me as director of our European operation. I've been here a few weeks now, and to be honest, I can't say I'm happy about the way things were being run. I think the previous management let a lot of talented people go, including yourself. It was a short-sighted solution to a long-term problem. Thanks. It's nice of you to say that. I'm not saying it to be nice. We want you back at MaxiCorp. With an increase in salary, of course. I'm not asking you to decide right now. Go and take some time to think about it. But the sooner I can get your team up and running again, the better. Hey, Paddy! Long time no see. You're back on board as well, eh? I haven't decided yet. Why? Did you get another job? Not exactly. Well, come on. We're going to the paddock for a spot of lunch. The paddock's a bit out of my price range at the minute, lads. Oh, come on. We'll treat you. You can take us out on your first day back. When was the last time you washed down a foie gras panini with a nice Chablis? Sounds tempting, Steve, but I've an appointment I can't miss. Okay, we'll see you Thursday then. Thursday? Mm-hmm. Tell him. It's the first poker game in Dave's new pad. You can't miss that. I don't know, lads. Hey, I'm not taking no for an answer. Tell you what, I'll see you no, and I'll raise you maybe. You still got it. Oh, see you Thursday. You bring the pretzels. I love that guy. Unbelievable. Ag teacht as an léiriú dár gcuid Las Vegas, léiriú a chuaigh thar cionn mar is eol dhaoib, tá muid anois ag iarraidh an chéad chéim eile a thóigeáil. Tá plean gnó curtha le chéile againn anseo agus tá mé cinnte go mbeidh sibh ar aon tuairim linn go bhfuil féidearthachtaí thar cuimse ag baint leis an gcoincheap seo, sé sin, drámaíocht trí Ghaeilge. Lean ort. Le cabhair uaibhse, beidh muid ábalta compántas ceart proifisiúnta a bhunú. Agus céard iad na léiriúcháin a bheadh i gceist agat? Drámaí cáiliúla atá théis lucht féachana móra a mhealladh thar na blianta. Tosóidh muid le saothair mhóra drámadóirí na hÉireann. Tá siad aistrithe cheana féin go dtí go leor teangacha difriúla. Is féidir The Playboy of the Western World a fheiceáil i mBeijing sa tSínis agus The Importance of Being Earnest i bPáras sa bhFraincis. Cén fáth nach féidir An Céachta agus na Réalta a fheiceáil i mBleá Cliath i nGaeilge? Ah, ní dóigh liom é. Is saothar ealaíne Béarla iad na drámaí sin. Cailltear rud éigin i gcónaí san aistriúchán. Agus ar aon nós, léirítear iad go fóill i mBéarla ar fud an domhain. Ach tá lucht féachana cinnte againn cheana féin. Bíonn na drámaí seo le Wilde agus Synge ar an siollabas don Teastas Sóisearach agus don Ardteist chuile bliain, nach mbíonn? Bíonn. Bhuel, déanann na mílte scoláirí na scrúduithe trí Ghaeilge. 10% breise, nach bhfuil fhios agaibh? Tiocfaidh siad cinnte go dtí na drámaí. Guaranteed! Ní dhéanann siad an scrúdú Béarla 3 Ghaeilge, a Paddy. Céard tá uaibh? West Side Story? Ah! Anois tá tú ag caint, a mhac! Ba chóir daoibh bheith ag cuimhneamh ar na seónna móra, díreach ar nós Las Vegas. Now, b'fhéidir nach ardchultúr iad, ach meallann siad na mílte. Leithéidí Cats, Rent, nó We Will Rock You le Ben Elton. Bhfuil sé seo ndáiríre? Tá mé lán dáiríre. Cuimhnigh Broadway. Céard faoi Phantom of the Opera? Go díreach! Jesus Christ Superstar. Sin é! Mamma Mia! Eh, ná, ní dóigh liom é. Caithfimid stopadh áit éigint. Aye. Measaim go bhfuil an tairiscint seo inghlactha, ach ní chóir a bheith an-chúramach i dtaobh na léiriúcháin a roghnaíonn sibh. An rud atá le déanamh agaibhse ná an lucht féachana is mó agus is féidir a shroisint 3 Ghaeilge. Sin príomhaidhm na heagraíochta seo, agus má ghlacann sibh leis an gcoinníoll sin, beidh an deontas tionscantach gnó de €50,000 le fáil agaibh. Iontach! Rud beag amháin. Rud ar bith. Níl mé ag iarraidh an fear seo a chloisteáil ag amhránaíocht riamh i mo shaol arís. Caithfear na foirmeacha seo a líonadh agus a thabhairt ar ais chomh luath agus is féidir. Hello. Pardon me, I have a bad chest. It looks fine to me. Excuse me? Seeing as you're new around here, how about I take you out to dinner tonight? I don't think so. Oh, I see. You want to skip the foreplay and get straight down to business. Is this how you speak to all your female colleagues? Just the hot ones. Bhí an bóthar deacair ach tá mé chomh sásta gur chuir tú iachall orm coinneáil leis. Níor chuir mé an méid sin brú ort. Ón tús, tusa an duine a bhí ag caint mar gheall ar bheith inár mbossanna orainn féin. Tá's a'm go raibh sé deacair, ach beidh sé difriúil anois. Sláinte. Yeah. Céard atá mícheart? Tada. Just ní dóigh liom gur chóir bheith ag ceiliúradh sula mbeidh an margadh déanta i gceart. Cad tá tú a rá? Níl le déanamh anois ach saighneáil ar an líne. Níl sé chomh simplí leis sin. Cén chaoi? Just níl sé. Ní thuigeann tú. Céard nach dtuigim? Níl ann ach cúpla feirm. Ó, measaim go rachaidh mé abhaile. Beidh mé ag caint leat níos déanaí. An bhfuil sé críochnaithe? Tá mé ag ceapadh go bhfuil. Bhfuil tú ag dul ag an gig Dé hAoine? The Shillelagh Bangers. Níl 'fhios a'm, b'fhéidir. Bastard! You're never going to believe this, Pete. I've just been fired. Huh? Just because the new boss can't take a compliment. That's terrible, Leon. You're damn right it's terrible. No severance pay. It's just as well we've got your redundancy check. Have you cashed it yet? Well, actually, Leo, that wasn't a check. Who's that? Come on in, why don't you? D'iarr Maxi Corp ar ais thú, nár iarr? Yeah. Bhí 'fhios a'm. D'iarr tusa ormsa oibriú leat. An gcuimhníonn tú air sin? Bheadh muid inár mbossanna orainn féin, dúirt tú. Céard atá difriúil anois? Ní raibh rogha agam an uair sin. Iontach. Bhuel, téigh ar ais go Maxicorp más sin atá uait. Níl fhios agam céard tá uaim. Bhuel, tá fhios a'msa. Tá mé chun an t-airgead sin a thóigeáil ó Choimisiún na Gaeilge agus tá mé chun an gnó sin a ritheacht. Is cuma liom ann nó as thú. What do you mean it wasn't a cheque? Cogar anois a bhuachaill, tá Coimisiún na Gaelainne ag tabhairt deis iontach duitse. Bheifeá id dheargamadán gan glacadh leis. Is cinneadh mór é. Caithfidh mé smaoineamh faoi. Tánn tusa ar nós seanduine a insíonn an scéal chéanna ó Shamhain go Bealtaine. An seanphort céanna go deo, deo, deo. Níl mé cinnte go bhfuil mé fós ag iarraidh a bheith mar bhoss orm féin. Agus tá Maxicorp tar éis athrú go mór. An amhlaidh nach cuimhin leat faic? Chaitheadar amach ar thaobh an bhóthair thú is dheinidís arís é, mar sin. Ní bheidh tú riamh i do mháistir ar do chinniúint féin, a bhuachaill, is tú ag obair dóibhsan. Ach tá airgead mór i gceist. Mhuise, airgead! Cé acu b'fhearr leat anois? Bheith saibhir ach ainnis san am chéanna nó bheith beo bocht ach chomh sásta le muc? M'anam go bhfuil an t-ádh leat an rogha bheith agat. Mise, bhíos-sa beo bocht ach ainnis chomh maith! Bhuel, is féidir brath ortsa agus ar do leabhar chun na hainnise. Faigh thairis in ainm Chroim! Bheifeá ag déanamh amach gurb léamh mo leabharsa an rud ba mheasa a tharla dhuit ariamh. Ní raibh sé rófhada uaidh. Freagair é sin. Paddy? Ní hea, Eddie. Siobhán anseo. Ó, iontach. Bhí mé ag iarraidh dul i dteangail le Paddy. Meas tú cén uair a bheidh na foirmeacha sin againn? Bhí mé ag iarraidh labhairt leat mar gheall air sin. Níl Paddy chomh cinnte is a bhí sé faoin rud uilig. Céard? Ní thuigim. Ní thuigim féin é. Ach ní chóir go gcuirfeadh sé sin stop linn. Ba mhaith liomsa leanacht ar aghaidh mé féin. Tairiscint don mbeirt agaibh ab ea é seo. Caithfidh tú é a fháil ar ais ar bord. Ach céard a tharlós má tá an cinneadh déanta aige cheana féin? Bhuel, ní bheadh ábhar cainte ar bith againn ansin. Oh yeah. What time is it? I don't know. The others left at 4:30. It must be nearly 6. I'll have to leave soon, lads. But I'm glad I came. It was a good crack. And this is some gaff you've got here, Dave. You should see his new car. It's a beauty. Vintage Merc. Nice. What are you driving these days, Paddy? Nothing as fancy as that. All right, lads. Come on. Last game. Let's make it interesting. No limit? Yeah? Why not? High stakes. I like it. Time to separate the men from the boys, methinks. I shall see you both. And I'll raise you... £5,000. I'll have to follow, lads. Don't worry about it, Paddy. I'll spot you. You can pay us back with your first month's bonus. Not with this hand. I'm, I'm struggling to see you. Okay. What about the mark? All right. I'd give you a lift home, Paddy, only... You know, yeah, that's right. Lads. You were a jammy bastard. I'll win it back. See you soon. Bhuel tá's agam go bhfuil cairteanna móra is tí galánta acu ach bhfuil siad sásta? Tá an cuma sin orthu. Níor thugas-sa riamh droch-chomhairle duit. Ach níor dhein, ar oireas uair amháin. Cogar anois, a bhuachaill. Uaireanta, foghlaimímid níos mó ó na drochlaethanta ná na laethanta a n-éiríonn linn. Más ea, ní foláir nó d'fhoghlaim mise go leor. Ah, m'anam go bhfuil go leor ag brath ort an rud ceart a dhéanamh. Bhuel, déan amhlaidh. Ach cad mar gheall ormsa? Mhuise Paddy, ná thuigeann tú fén am so gur treise an focal ná maoin an tsaoil? Féach an feabhas atá tagtha ar do chuid Gaelainne. Tuigeann tú ná haon fhocal a thagas as mo bhéalsa, hm? Anois, cuir clabhsúr air, ná fear thú. You're up early. There are no good jobs, and I need money. What about your friend, the recruitment consultant? Ah, Jude lost his job weeks ago. Would you ever consider setting up your own business? What, like you did? Yeah. Oh, come on. We all know you just started those schemes to get into Siobhan's knickers. Shut up, Leo. All our businesses were set up to promote Irish. Oh, and you're the right man for the job? Why not? Ní gá bheith rugadh is tógadh sa nGaeltacht le gnó maith a rith as Gaeilge. Whatever. It'll never earn you 100 grand a year plus bonuses. When do you start back in Maxicorp? I don't know. I can't believe they fired me and took you back. I miss the old place, you know. Lunch at the paddock, corporate hospitality. Not to mention those dirty bitches in the sales department. Don't tell me you still haven't decided. You owe me and I've got the mother of all credit card bills. Newsflash, you start on Monday. Tús maith lá na hoibre. Seo duit. Ba chóir go mbeadh Sama. Tá mé róshoineanta. Déan dearmad ar fad. Táimid anseo le haghaidh spraoi. Bhuel, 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 ha? Bhfuil an tseantar sin fágtha sa mbaile anocht, a bhfuil? Ar mhiste leat? Seo oíche na mban. Agus mar eolas dhuit, níl Paddy agus Siobhán ag obair le chéile a thuilleadh. Há! Nach bhfuil anois? Bhuel, nach iomaí uair a ndearna mé iarracht lámh chúnta a thabhairt duit? Ach ní raibh tú sásta glacadh le mo chomhairle, an raibh? Rinne sé óinseach cheart díot, a Shiobhán, ha? Ach nach in é a dhéananns na conmen seo, look. Nach minic a dúirt mé leat é fiú. Ní hé Baile Átha Cliath an áit cheart dhuit. B'fhéidir é. Eh, fágfaidh mé agaibh é. Tá ríméad orm gur casadh ar a chéile muid. Tuige? Bhuel, tá mé féin ag ceapadh nach bhfuil muid feiliúnach dá chéile. Siúráilte, bhí amantaí speisialta ag an mbeirt againn tráth ach tá mé ag ceapadh go raibh muid imithe ar bhóithríní difriúla le tamall anuas. Ó, ní tusa is cúis leis seo, ach mise. Tá mé ag briseadh suas leat. Céard? Glac leis, a Shiobhán! You're dumped. Bhí do sheans a'd ach níor thuig tú cén t-ádh a bhí ort. Ha, breán as nádúr. Bíodh sí a'd, a chomrádaí. Níl aon ghroí a'msa di níos mó. Tá laisc bhreá eile de bhean faighte a'm. Goile, a stór. Ceannaigh deoch dom agus inis dhom chuile shórt mar gheall ar ár dream home. Céard a bhí ar siúl ansin? Tá nerve a'd a theacht isteach anseo. Cén chaoi a gcuirfidh mé oiread is focal amach as do bhéal bradach má tá tú anseo ag iarraidh leithscéal a ghabháil liom? Ná bac leis! An fear seo ag cur isteach ort? Tá. Come on, amach leat! Ah, fan nóiméad, mate! Níl aon fáilte roimh do leithéid anseo. Scaoil leis! Paddy! Céard é seo fé thusa a bheith ag éirí as? Ah no, tá gach rud ceart! Tá na foirmeacha agam anseo! Casadh Paddy orm ar mo bhealach isteach. An bhfuil rudaí ceart go leor? Tá siad go breá, Eddie. Tá na cailíní amuigh le chéile anocht. Tá's a't fhéin. Bhuel, níl mé iomlán soiléir. Céard nach bhfuil tú soiléir faoi? Cén fáth nár shínigh tú na foirmeacha? Céard? Tuige nár inis tú dhom é? Ní raibh seans agam. Thóig tú d'am. Tá brón orm. Bhfuil tú fós ag iarraidh é seo a dhéanamh? Cinnte! Ar tú ndáiríre faoi dhul ar ais go Meicsiceo? Rinne siad tairiscint iontach. Ach thuig mé nach raibh mé ag iarraidh bheith ag obair do dhaoine eile. Seachas mise. Tá súil agam go dtuigeann tú an méid atá tugtha suas agam. Seachain thú fhéin anois, ní íocfaidh tú gin and tonic eile. Bhuel, thug siad an redundancy check dom faoi dheireadh. Nach bhfuil sé sin ag dul go Leopold? Beidh Leopold ceart go leor. Chuir mé focal isteach dó leis an mboss nua. You're some man, Leo. Fired and rehired in the same week. Oh, I know. Here, how'd you get Firestein's daughter to take you back? She obviously fancies me. Obviously, yeah. Fáilte go dtí an A-Team. Bhfuil na piontaí sin réidh agat fós, a Mhichíl? Bhuel, a Pheig a chroí, tá tú ag déanamh go maith le Paddy. Tá sé uilig ag tíocht le chéile anois, nach bhfuil? Is canathaobh ná mbeadh? Freagair é seo dhom, a Dhia. An amhlaidh nach bhfuil sé i gceist agatsa riamh mé a fhágaint anso sna flaithis fé shíocháin 's fé shuaimhneas síoraí? Cé mhéid uair a chaithfeas mé a rá leat, a Pheig, caithfidh tú cabhrú le gach uile duine a rinne staidéar ar do leabhar. Bhí tú chomh hainnis gur loit tú an Ghaeilge orthu. Ní mór dhuit anois iad a chur ar an mbóthar ceart agus a spéis a athmhúscailt ina dteanga dúchais. Agus chun na fírinne a rá, níl tú ag déanamh ródhona. Cogar anois. Bhíos ag déanamh mo mhachnaimh. Ós rud é ná thaitníonn an seanleabhar leo, cé ná thuigfidh mé go deo canathaobh, ach b'fhéidir go bhfuil sé beagáinín beag seanfhaiseanta. Dealraíonn sé go dteastaíonn rud éigint a bheadh, bhuel, suas chun dáta, mar a déarfá. Meas tú? Lean ort. Tá mé a d'iarraidh an dara leabhar a scríobh. An darna leabhar? Sea. Peig aríst. Peig, fan nóiméad. Sláinte. Tuas. Tusa agus mise. Agus Eddie. Agus Eddie. Agus Peig. Peig? Is scéal fada é. An cuimhin leat an lá sin nuair a chailleamar ár bpostanna? Bhuel.